Ma nagu mina imetan ikkagi seda eestlaste puhul või ma ei tea, ilmselt ma imetaksin seda ka lätlaste puhul, aga ma ei tunne nii palju lätlased, et ikkagi kultuuri nimel ollakse valmis ka kannatusteks ja seda parem see asi saab, sest et kui see ikkagi nagu riskid eluga või siin paar nädalat tagasi oli ma supiline luuleõhtu ja see oli ka kibe küll. Ja ma arvan tegelikult ka, et üks kolmandik vähemalt ilmselt jäi pärast haigeks. Et see oli ka ikkagi otsene eluga riskimine, aga et seda tuleb teha, et muidu me sureme välja. Ja, aga kuidas see Liisalute oli, et kui me siit edasi oleksime nüüd sõitnud, siis tuli see jänese kõrtseks. Ja, et see esimese mai ajal ma... Meenutasin neid lugusid, kes siin rääkis seda Lodja peal, et kuidas ta kommerssida ajal olid üliõpilased järgi, kes siis korporandid olid sõitnud laevade ja pootidega ja kes kuskilt mingisuguse aluse või parve kätte sai ja sõitsid kõik jänese kõrtsi ja tüdrukud vist võeti ka kaasa juba siis, et kõige olid rohkem nagu meesorganisatsioonid. Ja siis seal jänese kõrtsis oli suur pidu, kuhu siis Tartu kõik kokku voolas. Ja kui see voolati ikkagi eelkõige mööda jõge, ma olen alati mõelnud, et sellest mööda jõge kokku voolamisest oleks hästi tore midagi kirjutada, et mul on palju pilte tekinud.